Obat batuk bang, obat batuk tuh banyak ini ya jenisnya ya. Obat batuk tuh ada yang batuk berdahak atau batuk kering gitu ya. Untuk batuk berdahak misal kita bisa pakai apa namanya guaifenesin ya. Untuk batuk keringnya bisa juga pakai dextro ya, atau ambroxol juga bisa ya. Atau bisa juga pakai yang herbalnya ya, pakai jahe, pakai madu, pakai lemon. Tapi yang penting tuh banyak minum air hangat ya. Jadi banyak minum tuh bisa melegakan, mengurangi gejala batuk ya. Oke.